El canto de Orión. En el salón más suntuoso de una casa en la cima de una colina vivía un pájaro llamado Orión. No era un pájaro cualquiera. Sus plumas iridiscentes captaban la luz del sol y la descomponían en 1000 colores. Sus ojos eran 2 pozos de inteligencia líquida, y su linaje, le aseguraban sus guardianes, se remontaba a los aviadores míticos que enseñaron a los vientos a soplar. Y vivía, como correspondía a tal tesoro, en una jaula de oro. No era una jaula ordinaria. Sus barrotes eran finos como cabellos de ángel, pulidos cada mañana hasta brillar. Su comedero nunca estaba vacío. Rebosaba con semillas de alabanza y trozos de fruta del éxito, manjares que sabían a gloria. Su columpio, tallado en sándalo, era el escenario perfecto desde el cual entonar las melodías que le habían enseñado. Eran cantos complejos, matemáticamente perfectos, llenos de trinos que demostraban su destreza y disciplina. Cada vez que Orión ejecutaba una de estas arias a la perfección, sus guardianes aplaudían. «¡Bravo, Orión!», decían sus voces, que eran a la vez su techo y su sol. «Eres nuestro orgullo, no hay pájaro como tú». Orión amaba ese aplauso. Era la confirmación de su valor. El brillo de la jaula era el reflejo de su importancia. Se sentía seguro, cuidado, admirado. ¿Qué más podía desear un pájaro? El mundo exterior, le habían explicado, era un lugar caótico y peligroso, lleno de depredadores, de escasez y de pájaros vulgares que cantaban canciones chabacanas y sin sentido. Su jaula no era una prisión, le aseguraban, era un privilegio, un santuario. Pero a veces, en el silencio pulcro que seguía al aplauso, Orión sentía algo extraño, un vacío en el centro de su pecho, un eco donde debería haber una melodía propia. A veces, por la ventana abierta, se colaba una brisa que olía a tierra mojada, a pino y a algo más, a libertad indómita, y con esa brisa llegaba un sonido. Era el canto de los gorriones del jardín. No era un canto perfecto. Era simple, a veces desafinado, interrumpido por el viento, pero había algo en él, una vibración, una alegría desordenada que las perfectas arias de Orión no poseían. Era un canto que no pedía permiso, simplemente era, y el corazón de Orión, sin saber por qué, latía un poco más rápido al oírlo. Intentaba ignorarlo, taparlo con sus trinos practicados, pero la melodía silvestre se le quedaba prendada en el alma, como una semilla obstinada en tierra yerma. Un día, después de una ejecución impecable que le valió las más dulces semillas del éxito, Orión se sintió más vacío que nunca. El sabor del premio era a polvo en su pico. Miró la puerta de su jaula. Siempre había estado ahí, una filigrana de oro un poco más elaborada que el resto de los barrotes. Sus guardianes la usaban para limpiar y reabastecer su hogar. Siempre oía el clic seguro de la cerradura, pero esa tarde, en su prisa, el guardián había olvidado girar la llave. El corazón de Orión martilleó contra sus costillas. Un terror helado, tan desconocido como excitante, recorrió su cuerpo. La voz de sus guardianes resonó en su mente. Afuera está el peligro. Aquí estás a salvo. Aquí eres amado. Se acurrucó en su columpio de sándalo, el lugar seguro. Pero entonces, desde el jardín, un gorrión lanzó una nota clara y desafiante al cielo azul. No era para nadie, era para el cielo mismo. Temblando, Orión saltó del columpio. Se acercó a la puerta, movido por un impulso más antiguo que el miedo. Con el pico, empujó la filigrana de oro. Cedió. Se abrió con un leve gemido, como un suspiro contenido por mucho tiempo. El aire del salón se sintió de pronto diferente. Ya no era solo su aire, su atmósfera controlada. Era una invitación. Orión asomó la cabeza. Los olores eran abrumadores, un centenar de flores distintas, el aroma mineral de la piedra, la promesa de lluvia. El mundo era inmenso y vibrante, no el tapiz ordenado que veía a través de los barrotes. Dar el siguiente paso fue lo más difícil que hizo en su vida. Significaba traicionar la seguridad, decepcionar a sus guardianes, abandonar todo lo que conocía. Significaba aceptar que el brillo del oro podía ser también el color de la soledad. Con un graznido torpe, mitad miedo, mitad anhelo, saltó al borde de la jaula abierta. Sus patas,
Acostumbradas a la madera pulida, se sintieron extrañas sobre el frío metal. Luego, voló. No fue un vuelo elegante. Sus alas, fuertes por el ejercicio pero inexpertas en la anarquía del viento, se tambalearon. Cayó en picada antes de poder remontar torpemente. Aterrizó en la rama de un roble, sin aliento, con el corazón desbocado. No hubo aplausos, solo el susurro de las hojas. Miró hacia atrás y vio su jaula dorada, brillando al sol. Parecía pequeña y distante. Por un instante, sintió una punzada de pánico, el deseo de regresar a la seguridad predecible. Pero entonces, sintió hambre. Un hambre real, no el apetito por la alabanza. Miró a su alrededor y vio a otros pájaros picoteando unas bayas rojas y brillantes. Con vacilación, los imitó. El sabor era ácido, dulce y terrenal. Explotó en su paladar con una verdad que ninguna semilla del éxito le había dado jamás. Era el sabor de la vida misma, sin condiciones. Los días que siguieron fueron duros. Aprendió lo que era el frío de la noche y el ardor de la sed. Aprendió a distinguir las bayas venenosas de las nutritivas. Aprendió a conversar con el viento y a encontrar refugio de la lluvia. Sus plumas iridiscentes perdieron algo de su brillo de salón, manchadas de tierra y savia, pero a cambio ganaron la resistencia del que sobrevive. Y entonces, una tarde, mientras descansaba en una rama alta, sintiendo el calor del sol poniente en su espalda, abrió el pico. No pensó en ninguna aria, no intentó imitar a los gorriones. Simplemente dejó que un sonido brotara desde ese lugar en su pecho que antes había estado vacío. Fue un canto que nunca antes se había oído. Tenía notas de la melancolía de la jaula, la aspereza del miedo, la dulzura ácida de la primera valla y la vastedad del cielo abierto. Era imperfecto, era torpe, era desgarradoramente honesto, era suyo. Cantó no para ser admirado, sino porque su corazón necesitaba hablar. Y mientras cantaba, otros pájaros se detuvieron a escuchar. No aplaudieron. Simplemente se posaron en silencio en las ramas cercanas, y cuando terminó, le respondieron con sus propios cantos, creando una sinfonía espontánea que celebró el final del día. Orión nunca olvidó su jaula de oro. A veces, en sueños, todavía sentía el tacto suave del columpio de sándalo. Pero ya no era un anhelo de regresar. Era el recuerdo tierno de la crisálida que tuvo que habitar antes de poder reclamar sus alas. Comprendió que la jaula no había sido construida con oro, sino con miedo, y que la puerta nunca estuvo realmente cerrada con llave, solo lo estaba en su mente. Y así, Orión, el pájaro del canto propio, voló libre bajo un cielo que no prometía seguridad, pero que a cambio le ofrecía el universo entero. Y su canción, llevada por el viento, viajó lejos, quizás hasta las ventanas de otras jaulas doradas, para susurrarles a sus prisioneros que el mundo era mucho más grande que el brillo de sus barrotes.